So what's up now? I'm okay, I'm okay, I'm fine. How you doing? I'm fine. You look fine, sha. So wetin be that one thing about Nigeria wey you wan change? Wey you wan change? The thing about Nigeria, one thing wey be say dey happen for this country wey you no like and you wan change am. For me, wetin I think say dey happen for this country wey be say I no like be say the killings of Christians. Understand? The killing of, like, Boko Haram killing the Christians. At least me think, I don see say e no make sense at all. Honestly, e no good for Christians, for Muslims to dey kill Christians, like Boko Haram to dey kill Christians like that. Me no like am. Or Christian, for me na, for instance, say make me say na me be president now, say I wan act, understand? Say I wan act against Boko Haram, understand? If na me now, I go make sure say I command all the soldiers to enter Sambisa Forest, make sure say dem destroy all the Boko Haram dem, understand? That is for me. So you know am. Okay, I wan ask you one question. If your girlfriend get body odor, how you go take tell her say, "Babe, you get body odor"? I go tell am say if na me, I go tell am say, "Babe, na your way, I no understand o. You get some odor wey dey come out o, understand? I no understand your." I go to the straight, but tell am say, "Na babe, you get body odor o." Understand? For me. Thank you very much.